29th April 2020, o dino de prithibi dongso wngmani din. Bayabrok, norok kaham khe sina muchung khe o video pura naidi, and kwbang kwbang khe jottono share khlaidi. Jottono o kok sinani dorkar. Chwng uansugo je chini o hayungo mungsaswk deramung phaiglak. Prithibini baireni mohabiswo hoite emon kunu shokti phaiglak je chwngno dongso khlaiano. Phiyaba chini prithibini bairebo emon onek mohashokti tongo, jeta prithibini manob sobbotani ostitto srapsa baino sokomor mano. A mohashoktini bisingo khobjago asteroid ba grohanurok. Kintu o grohanurokno nukkhe chini prithibini kunu khoti khaiglak hai ma tongo. Tini norok saimannai je o asteroid rok bwswk khoti chwngno khlaiman eba khlaikha. Tabuk prithibini bwkhak phai tongnai je asteroid, bini bumung wngkha 5276A 1998 IR2. Bini speed 19,000 mile proti ghonta. Scientist rok kha khaio o asteroid Himalaya porbot hai kotor wngmano, ar o asteroid jodi unfortunately chini prithibi bai thungkur khuka hwnkhe pura prithibi dongso wng thanai. Mohabinashni countdown suru wng thangkha. Agami 29 April dongso wng thangnai pura munusyoni existence. Ekdige jemon corona virus ni bagwi sara biswo khituma kwlailaijak, yang oino dige khai prithibi bwkhak hor jwlai hai khe asteroid phai tongo. Kisi saswk usta khulai kheno mohabinash. Kaham kaham scientist rok horo thui mwktri manya tabuk. 29 April 2020, o tarigono prithibi bai thungkur khunani asongka, je asteroid ni gotibeg 31,000 kilometer proti ghonta. O asteroid ni bagwi scientist rok belai uanalaijak. Horo thuibo mwktri manya tabuk, bwkhao kirima kwbang, kirima kotor. Phiyaba Markin gobeshona songstha NASA rok kisa misa phano at least positive asa narwkkha. Borok saka, o asteroid prithibi bai nangtwtwi khe haino hai mohashunno kiphil thangano hinwi. Haiphano, jodi o asteroid ni gotibeg kisa misa phano kom besi wngkha hwnkhe prithibi bai usta khunani chances tongo. Jodi prithibi bai o asteroid thungkur khulaikha hwnkhe prithibi dongso wngnai wng thangwi mano. Hajar koyek bochor age haikheno asteroid bai thungkur khuwi prithibi o dinosaur rok komor kha. Thik omo hai kheno jodi asteroid prithibi bai, tabuk phai tongnai o asteroid jodi prithibi bai nanglaikha hwnkhe chwngbo banchi man glak hai se. Chini prithibi ba o hayungo 71% twi tongo. O asteroid jodi twi o ba somudro o phano kwlaikha hwnkhe moha tsunami hai probol proloy wngnai, jeta prithibino pura twi tolao swkwlwknai. Super power America porjonto tabuk o beparo belai chinta nangjak. Jai hok, omo to sudu babaisa phaisingni kok se, tei babaisa phaisingni kok hwnkhe omo hai asteroid prottek 100 bochor por por prithibi bai usta khuna naio. Tar mane tabuk jodi kaster thangkha hwnkhe ulo teisa 100 bochor pore omo hai kheno teisa uanamasingcha tongmung nukjak phinai. Omo hai asteroid ni information manna bagwi scientist rok bongni je mansak samung bo khlaino tongo. 18 September 2016 o borok ORISIS ni kaisa spacecraft pathok kha. O spacecraft ni samung hwnkhe omo hai asteroid rokni sample naitugwi karinani and borokni sample naharwi teisa prithibi o kiphilwi tubuo. Borokni o mission phainai 7 years jora nangnai. Borokni o mission painani 24th September 2023 o. So amswk din ni yagulo scientist rokni thani pura information tongnai. 24th September 2023 ni pore scientist rokni thani omo hai asteroid rokni pura information tongnai. Haikhe thinango omo hai asteroid rok prithibi bai usta khunani naikhe prithibini baire bono borokno dongso khlai khibjaknai. Markin gobeshona songstha NASA tabuk kunu uanana nangyakho hinwi chwngno saka and jonosadharon rokno bo ta kiridi hinwi borok kok narwkkha. Borok saka, o asteroid tabuk je phai tongnai o asteroid chwng bai prithibi bai thungkur khunani chances matro 1% se hinwi. So, uananani kunu proshno phaiya, uananani kirinani kunu proshno kwrwi. O asteroid chwngno kunu khoti khaiglak. So, bayabrok norok jottono ta kiridi and kaham khe tongbaijadi and ani o video no norok chajak kha hwnkhe tei omo hai teibo kwbang kwbang video nang kha hwnkhe norok bomo hai video nang ano comments o sadi tei chajak kha hwnkhe like, share, comment and obossoi subscribe khlainani ta pokdi. Hambai.